Pathien thu thianghlim chhiarin lo ngaithla ang u. Chanchin Ṭha Johana ziak, bung 3, chang 16 le 17 thu hi Pathien thu ngaithla ang. Pathienin khawvel a hmangai em em a, chutichuan a fapa mal neih chhun a pe a, amah chu tupoh a ring apiang an boral lo va, chatuana nunna an neih zawk nan. Khawvel thiam loh chantir turin Pathienin a fa khawvela a tir lo. Khawvel amah avanga an dam theihna turin a tir a ni zawk e. Lalpan a thu kan chhiarte kan za tan malsawm rawh se. Amen. Le tun huna kan thupui tur chu damna kim Krista ti ni dawn a. A hmasa berin thlirtu zawng zawngte kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a. Tun huna Pathien thu kan ngaihtuah ho tur hi Pathienin kan za tana mal min sawmsak theih nan ṭawngṭaina ah, pauchapna ah te inhriatpui ila, ṭawngṭaina nen ṭan la ila a ṭha awm e. Kan thusawi tawpah pauchapna hun chu kan hmang dawn ang a, ṭawngṭaina hun chu tawpah kan hmang dawn a ni. A hmasa berah chuan khawvel kan ngaihtuah chuan tunlai khawvel hi a dam lo tih kan hria a. Thihpui tham natna a tuar mek a, COVID-19 kan tih te kha kha chu kan hria a, kan sawi thui lo vang a. A pawimawh bera kan sawi duh chu kan khawvel chenna hi anchhe dawng khawvel a cheng kan ni a. Hei hi ngati nge kan tih chuan Eden huana kan luh chuan, Eden huana kan ngaihtuah chuan Setana khan bumna avangin Adama anchhia khan Pathian lakah thiam loh min chantir a. Chu chu thiam takin Evi kha a thlem a. Tah chuanin kha rul tur nei khan Evi kha a chuk a. A chuk han tih hian ama taksa hmuam hma anga zu chuk lam ni lo khan a ngaihtuahna rilruah hian kha sual hnathawh rul ver vek mai fing em em khan Evi kha a ngaihtuahna kha a ti khaw lo va, tah chuan Adama a lo kang kai ta a. Tah chuan Adama avangin thiam loh kan chang a. Khawvelah hian eng ang pawhin fel tum ila, ṭha ila, ṭhat chhuah pawh tum ila, chu chuanin chhandamna tak tak leh keimahnia damna tak tak kha min pe thei lo reng reng a nih chu. Damna tak tak hmangaihna avanga kan dam leh theihna turin Pathianin a Fapa Krista, Lal Isua Krista kha min pe. Adama anchhia khan Pathian laka thiam loh min chantir ang bawkin Isua Krista ah khan Pathian chuan thiam channa, thiam channa min rawn siam ta a ni. Tah chuan kan damna famkim chu Krista ah chauh a ni ta a ni. He kan chhandamna kan tih pawh hi sakhuana ah te han zawng ila, a awm lo reng reng. Mi an beidawng ting a ni mai a. Sakhuana te han kal ila, han inhmang ila, rawngbawltu ṭha em em ka nih avang khan he chhandamna hi ka ṭhatna avang khan ka dawng thei lo, ka chang thei lo. Krista avang chauh a ni. Keima feeling, ka ngaihtuahna avang te, ṭhat ka chhuahna avang te zawng zawng khan he chhandamna hi ka chang thei lo reng reng. Krista tawp kha min chhandamtu, Krista ah chiah chu chu damna kan chang a nih chu. Hmun dangah hianin he chhandamna hi a awm lo reng reng. Kan zawng ṭhin a, tun hunah pawh biakin kan inkhawm thei rih lo va. A ṭhen te chu kan lung te pawh a leng viau te pawh a ni thei a. A ṭhen te erawh chu kan inkhawm thei lo hi nuam kan ti chho viau te pawh a ni thei a. Eng ang pawh ni sela, chhandamna, Krista a damna chan hi chu keimahni zel a ni. Keimahni hi kan pawimawh hle mai a. Ka hriselna leh ka hrisel lohna kawng thuah pawh hian keimah ka mawhphurna hi a sangin a thuk em em mai a ni. Chuvangin mahni hi kan pawimawh tak zet a, kan insum theihna chungchangah te, Pathian thu kan awih dan chungchangah te hian, kan duhthlan chungchangah te pawh mahni hi kan pawimawh tak zet zet a ni. Pathian thu awih han tih pawh hi an sawi ṭhin a, insum te hi a hun tak te hi a awm a, Josefa pawh kha a hun takah a insum a, chu chuanin rah a chhuah a. Pathian thu awih kan tih pawh hi a hun taka Pathian thu awih hian, hei hian rah a chhuah a. Pathian thu ka awih veng veng ti ila, ka hmaah thil sual tih tur ka kuta ka ban phak a awm a, Pathian thu awihna kha nei leh si lo ila, hei hian kawngro a su tam dawn lo hle. Chuvangin Pathian thu awih pawh hi a hun taka thu awih hi Pathian thu a ni. Nichina kan sawi ang khan, Eden huanah chuan kha virus, poison, kha rul, Setana rilru kha, tun hunah pawh hian COVID-19 virus aia hlauhawm zawk fe tura kan ngaihtuah chuan, keimahni rilru ah hian poison hlauhawm tak kan tih chu induhtawkna te, ka chapona te, maw, khang zawng zawng kha virus, rilru phar, kan taksa ah hian chuan tian a lang lo. Mahse, kan rilru, kan lungthin chhungril nun hi Pathianin thinlung min lo buk ṭhin si a. Chuvangin, tunlai khawvelah chuan kan induhtawkna leh kan chapona avangin materialism te kan ti a. Tisa khawvel, inhai vur duhna materialism hi a lar khawp mai. Hei hian poison angin, keimahni chhungrilah hian virus na lutuk ang hianin a awm tlat mai a nih chu. Pawnlang chuanin kan inṭhat siak thei, chhungril kan inhmu thei lo. Kan chhungril nun hi screen-ah hian kan thinlung ngaihtuahna rilru hi rawn lang dawn ta sela chu, e khai, a nuam lo kan ti ngawt ang. Chung ang rilru, Setana rilru, mahni induhtawkna materialism te, tun ang lai khawvelah chuan hei, COVID lo lar chho va, mihring hian kan mamawh hi a lo tlem em, kan basic needs hi a lo tlem khawp mai a. Tuna inah kan han awm a, ei leh inah kan tlachham lo hi a tawk a ni mai a. Thawmhnaw hak thlak kan tih te, suit coat mawi em em kan tih te, hakna tur chu a tam tawh lo khawp mai. Motor ṭha pui pui kan neih te hi total lockdown kan neih chuan khal chhuahna tur pawh awm lo. Kan in ropui tak kan sak hi chu kan taimakna avanga kan sa nih chuan, kan thawhrimna avangin thianghlim taka kan sak a nih chuan a ropui a lawmawm e. Mahse, chu pawh chu ni se, khawvel ropui taka in kan sakna pawh hi total lockdown a nih chinah hi chuanin inchhungkhura awm pawh hi hrehawm, ninawm, boring kan ti tlat tawh mai a ni. Chuvangin heng thil hian keimahnia damna tluantling, lungawina, hahdamna hi min lo pe reng reng lo. Kan needs hi, kan basic needs a tlem khawp. Needs ai chuan kan duh, wants kan tih, kan duh zawk thil hi tam takin kan mamawh loh hi a tam, kan mamawh ni si lo, mamawh anga kan inngai tam tak materialism khawvela kan cheng. Hei hian kan rilru a ti buai a, tam tak chu chapona rilruah te kan lo neih phah hial a ni. Chung ang virus na lutuk chuanin khawvel hi tunah hian min tuam a, COVID avang hian tunah hian Pathian chungnun zia leh a thil tih theih zia leh a ropui zia hi tun hunah hianin a lang mek niin kan hria. He khawvel thil te hi chu mamawh te chu kan nei a, tlem kan tih tawh ang khan kan mamawh ber chu Pathian a ni tlat mai a ni. Pathian hian amah nghah chhan a, mamawh chu amah a ni tih hi lantir a duh hle a ni. Tah chuan kan saruakna hmun apiangah Pathian hi ropuiin a lo lang ṭhin a. Kan saruakna engmah ti thei lova kan awmna hmunah hian Pathian ropui zia chu a takin a lo lang tlat ṭhin. Lal Isua pawh lawngah a zirtirte nen an kal a, chumi hmunah chuanin thlipui ruahpuina em emin tuifawn nen an rawn bei a. Tah khan an zirtirte kha an mang ang. Lawnga thil rit heavy deuh deuh chu luiah an peih thla ang. A chhan chu tui khan a rawn chim tawh, lawng kha phil ṭep tawh. An mang ang. Engmah ti thei an ni tawh lo. Tah chuanin Lal Isua kha an zingah chuan a awm reng a nih chu. A mu reng, tui takin a lo muhil. Chumi ah chuan Lal Isua kha an au ta, "Kan boral hi zirtirtu pawi i ti lo em ni?" an ti a. Tah chuan Isua kha an sawi nawk nawk a, Isua lo harh chuanin thlipui ruahpui chu, "Ngawi rawh u," an tih khan a reh ta dup mai a nih chu. Chuvangin keini pawh hi kha Krista kha Thlarauvin keimahni chhungah, keimahni a awm. Tun khawvel lawng kan chuangna hi a pil ṭhelh ṭhelh tawh a. Chumi ah chuan Krista hi kan zingah a awm a. Krista hi kan au eih zo lo ṭhin a ni lo maw? Materialism, khawvel thil kan duhna a tam lutuk hian Krista hi a eih zo lo a ni lo maw? Inpaih ruak ila, saruakin engmah ti theiin kan awm lohna hmunah hian Krista chauh ka innghah chhan, amah chauh ka mamawh a ni, ka damna Krista chauh a ni kan tihna hmunah hianin Pathian chuan heng kan rilru virus poison awm zawng zawng hi, doctor ten rilru virus poison hi an tidam thei lo, rilru phar pawh tidam thei chu chu Lal Isua Krista ah chauh a awm a ni. Chuvangin kan saruakna hmun apiangah Krista kan ngai ngawih ngawih a, Krista chu tah chuan a takin a lo awm ṭhin. Le, kha kha a dawt le kan sawi duh chu sap thufingah chuan a bul ṭan ṭhat hi a chanve a zahve zo ang a ni tih te a ni a. Tun hunah hian rawngbawltute leh keinin a bul hi kan lo ṭan ṭha tawh lo a nih pawn, Krista nen chuan tunah hian, tun hi chhandamna ni, today, vawiin hi a pawimawh hle mai. Bul kan ṭan ṭha tawh lo va, kan lo tisual tawh a nih pawn, tun hunah hian Krista a damna kan chan hi a pawimawh tak zet a, a bul kan ṭan ṭha leh thei a nih chu. Krista chu hukdamna turin kei chuan ka dawi. Mahse, lal ber ata chuanin ka duh lo ṭhin a ni. Chhandam nih chu ka chak, ka duh. Mahse, Krista lal ber ka nun hruaitu a duh anga nun dan, a duh anga nun hi a harsa kan ti fo ṭhin. Chuvangin beidawng lovin tun hun hi kan damna hun, kan rilru poison min luahtu, kan chapona, kan induhna thinlung zawng zawng hi Krista ah chuan chu chu a dam thei a nih chu. A dawt le kan sawi duh chu Naamana kan hria a, ani hi phar a ni a, Suria general hotupa a ni tih kan hria a. Naamana nun hi han en ila, a kawng hi chhuk chho ve hle mai a, thu a awi a, tlawmna nun a nei a nih chu. A lo phar a, Israel an va do a, Israel an do hneh hnuin, tah chuan Israel aṭangin numei hmeichhia naupang te kha inah hruai haw a, a awmpui nu a ni, a chhiahhlawh. Chu chuan ka pu hi, a phar hi Elisa hnenah, puithiam Elisa hnenah, Israel a awm hnen va kal sela, damna a changin ka va ring em, a tih kha. Naamana chuan kha naupang kha a thu awiin a va kal vang vang a. Tah chuan Elisa chu a va hmu dawn a, mahse, Elisa chu a va hmu chiah lo va. Elisa chhiahhlawh pakhat chuanin, "Ka pu hi a buai lutuk a, ka pu in Jordan luiah va inhnim rawh se vawi sarih," a ti, a ti a. Naamana kha general lai a ni ve a, a lung chu awi lo ve khawp ang a. Amaherawhchu, Naamana khan thu awi takin Jordan luiah khan kal leh turin a inbuatsaih a, a thin pawh rim, an han kal kir kha chu a lungawi lo ve khawp. Mahse, a chhiahhlawh te khan, "Ka pu, Elisa thu chu awi hram a van ṭha awm e," a tih avangin a chhiahhlawh te thu pawh kha a awi a ni. Lui tam tak a awm teh reng reng, "Jordan lui kher kher ngati nge?" an ti a. Tah chuanin mahse thu awihna avangin a tlawm a, maw, humble, a tlawm vek a. Tah chuanin vawi sarih a va inhnim phum ta a ni. Vawi khat tuiah chuanin an inhnim a, a la dam lo. Vawi hnih a la dam lo, vawi thum, vawi li, vawi nga, vawi ruk a la dam chuang lo. A beidawn thlak ngawt ang. Mahse, vawi sarih a inhnim khan Naamana chu a phar zawng zawng khan nausen vun ang khanin a lo eng var ta a. Maw, vun thar kha a lo nei leh ta a nih chu. Naamana nun hi an en ta ila, tun hunah hian keini pawn kan taksa chu dam angin lang mah se, kan rilru hi a lo phar ru tlat thei ve tlat a ni. Kan rilru phar ru tlat mai hi a mak khawp mai a. Mi ina thil ṭha an tih te, thil dik an tih te va hmuh a, han fak a, Lawmthu han sawi ai chuan mi weak points maw, mi tlin lohna lai, fel lohna lai tak kan va hmu a, kan va chuk chat chat zel kha, rulin a va chuk chat chat rilru kha keimahni a phar natna kha a awm tlat a nih chu. Chumi ah chuan min tidam thei tur chuan keimahni khan thu awih a ngai. Pathian pawn min hmangaih a nih chuan ka thu in awih ang a ti tlat mai a ni. Naamana pawn vawi sarih tuia a inchiah a, a lo dam ta a nih chu. Keini kan nun kawngah pawh hian Krista a damna kan chan dawnin test, fiahna tam tak kan tawk fo ṭhin a nih chu. Vawi khat min fiahna, vawi hnih, vawi thum, vawi li min fiahna tam tak chu damna kan chang hman lo Krista, kan nun a beidawng. Tam tak phei chu mahni intihhlumna te, eng nge, inawkhlum kan tih te hi an lainat awm a ni. Christian and suicide tih te pawh i sawi a chak awm. Amaherawhchu, chu chu kan thupui a nih tho rualin Krista a damna laia kha kan sawi tur ber a ni a. Chuvangin, tlawmna nun hi damna a ni. Mi chapo te hi chu Krista a damna an chang thei lo reng reng. Naamana pawh hi chapoin ti duh ta lo se, a bawinu te chhiahhlawh hmeichhia pawh kha respect pe lo se, nanga thusawi mai mai a ni lo vang ti ta se, a dam miah lo. Keini pawh kan rawngbawlna ah hian thlarau a kan za, kan dam tlan vekna kochuam te kan dam vek theihna tur chu mi te ber, mi hniam ber, lehkha simna pawh nei sang lo, uneducated pawh ni se, anni thusawi kan zahsak tlat aṭang khan Pathianin kha tlawmna kan in respect tawn aṭang khan thlarauah leh tisa leh rilruah damna kan chang ngei ngei dawn a ni tlat. Lal Isua chuan Krista rilru damna a ngai pawimawh rawh, thlarau damna, chatuan nun kan neih theihna tura chu thlarau damna chu a pawimawh em em si. Kan rilru phar damna doctor-in a tidam thei lo. Krista a damna chu chuanin chatuan nun thleng min pe thei a nih chu. Le dawt leh chuan kan sawi zo ṭep tawh a ni. Lawmthu sawi nun tih a nei a. Hei, phar 10 kha Chanchin Ṭha ah Mathaia te, Marka te, Luka te kan hmu a. Phar 10 kha kum tel fe an lo phar, an lo na tawh khawp mai a. Mahse, Lal Isua kha Jerusalem-a a kal dawn khan Galili an rawn kal tlangah khan he phar 10 te hian Lal Isua lo kal dawn e, i pan ang u maw, i pan ang u amah an ti a, beiseina nei chungin Lal Isua kha dam duhin an pan ta nih chu. Chumi an va pan ah chuan Lal Isua an va thleng ta a, Lal Isua bulah. An phar te kha, "Isu, Isu, min khawngaih rawh, min tidam rawh," an ti, an va au. Tah chuan Lal Isua bawk chuan, "E, in upa te, in rawngbawltu te hnenah va kal ta zawk ta che u," an ti. Chu pawh test-na tho, thuawihna tho a nih chu. An rinna kha Lal Isua hianin hmuh a duh tlat. Naamana rinna pawh kha a dampui tlat. He phar 10 rinna pawh hi a test. An tlawm em, thu an awih em tih kha a test tlat mai ni. Tah chuan Isua chuanin miracle-in a tidam nghal lo. An kir a, kawng lakah half road, kawng chanve an thleng khan an lo dam ta vek mai a ni. A mak hle mai, rinna. Sipai za hotu pawh, "Lalpa, ka fanu, ka fapa hi tidam rawh," an tih khan, "I rinna a nasa em mai, an dam e, haw rawh," a tih ang chiah khan, "He phar pawh hi haw rawh u, in dam ang," an ti a. Chuan an hawng ta, kawng chanve an lo dam ta. Tah khan 10 kha an dam a, 10 zingah khan pakhat chauh khan maw, hemi pakhat te chauh khanin lawmthu sawi turin a kal kir a nih chu. Tah chuan lawmthu sawi tura a kal kir kha Lal Isua kha a lo lawm lutuk. Midang kha chuanin physical healing kha an chang tawh, taksa damna an chang tawh a ni. Lawmthu an sawi ve lo midang chuan. Ani chu a lo kir vang vang, "Lalpa," a ti, "ke bulah lawmthu ka hril a che," a ti a. Pathian fak chung zelin Krista a damna a nei tih kha a hria a, lawmthu a hril. Lal Isua lo lawm em em, lawmthu sawi nun kha Lal Isuan a duh tlat mai. "Khawi nge pakua te kha?" a ti tlat, a zawt ta a ni. Pakaw zingah khan keini pawh a rawngbawltute kan lo tel ve palh ang e. Lawmthu sawitu ah khan kei hi i ṭang ang u tih hi kan sawi duh lai chu a ni. Lawmthu sawi nun reng rengah Krista hian hna a thawk a, rilru, taksa, thlarauah damna an chang. Chuvangin Lawmthu sawi nun leh mi lungawi nunah hian sual Setana Diabola hian hna a thawk thei tlat lo a nih chu. A lungawi tlat. Mi lungawi lo, lawmthu sawi thei lo nunah hian rilru phar natna, he Setana tur hi tah chuan a awm tlat ṭhin a nih chu. Keini pawh engkimah lawmthu sawi ching ila. Kochuama chu chuanin a sermon dawn a, thu sawi dawn a, inkhawm chu ka chak lo khawp mai a, nin a sawi dawn a, han tih ang te kha, khang anga te khan keimahni hian Krista hianin hmun a luah thei reng reng lo. Tu pawh lo ni se, ka nun hian eng pawh tawng se, Lalpa ka lawm e tia, ni rawh se, amen, pe te nunah hianin Thlarau Thianghlim Krista chuan damna, Pathian hnathawh, thlamuanna, hahchawlhna, chutah chuanin a lo thleng zel a nih chu mawle. Mari pawh, Lalpa, i bawinu ka ni, i chungah, ka chungah eng pawh thleng rawh se, i duh dan dan ni rawh se, amen a pekna khan a ni, chung lampang thil tih theihna khan a hliah khuh tlat zel. Keini pawh tlachham lova kan awm te hi, Lalpa kan va lawm em. Lalpa lawmthu ka hril a che. Inah kan hawng a, TV en tur kan han nei ringawt te. Lalpa ropui ka man ti a va lawm. Thil te reuh te te a lawmna chang hriat a lawmthu sawi hi a lawm. Krista a damna, channa kawng pawimawh tak mai chu. Chuvangin ka nupui te pawh, nupui min hmangaih, ka hmangaih em em, fate, Lalpa ka van lawm em, lawmthu ka hril a che. Damdawi inah awm lova, inchhungkua tlachham lo ei leh in tur ka va lawm em e aw. Van boruak zau tak han ti, arsi thla leh ni te han hmuh ringawt te chuan kei pawn lawmthu ka sawi ṭhin. Oxygen man nei lova kan han thaw char char te hi a van ropui, Lalpa i hming chu fakin awm rawh se. Lawmthu ka hril a che tih hi a ni. Tunlaiah chuan kan sawi tawng khan COVID-19 avangin fashion a awm thei tak tak lo, kan mamawh a tlem kan tih tawh kha. Kan fashion ber tur hi chu tunah chuan lawmthu inhrilh tawn ila. Kei leh ka lawipa, ka ṭhianpa, ka ṭhiannu, ka nupui, ka rawngbawlpui te inah hian, ka rawngbawlpui te hnenah hian lawmthu inhrilh tawn ila. Chu chu kan fashion ni se, fashion dang hi tun khawvelah a awm lo. Lawmthu kan inhrilhna chuanin kan kohhran, kan chhungkua a dam ang a, kan infak tawnnaah hian thil ṭha kan hmuhsakah hian lawmthu inhrilh tawn ila, tah chuan kan dam zel ang. Mi thil ṭha tih kan hmuh theih loh, sawiselna hi, hei hi chu Diabola mit, khami rilru poison min luahna mit a ni tlat mai. Cross hmaah hianin, Krista hmaah hian ṭhingṭhiin han in en ta ila, keimahni hi kan sual zia te, kan tlin loh zia te kan hmu ang. Midang fel lohna, tlin lohna hi kan hmu tawh lo, keimah sualna. Krista hmaah hian kan inlan khat deuh te hi a lo ni lo maw? Chuvangin hawh u, kan zain ṭan i la ang u, tih a kha kan han sawi duh chu a ni a. Hei, tisa khawvel damna te hi chu a rei lo hle mai. Damdawi paracetamol na chhawkna kan ei a, min dampui rei lo te ang chauh hi a ni. Amaherawhchu Krista a min hausakna, rohlu Krista ka chhar ta an tih tawh chuan, chumi a damna nei te chuanin maw, chatuan nunna damna kha, e khai, an sawi hlei thei tawh lo. Thukna, thukna min hmangaih ka sawi thei lo, an ti tawp mai. Krista hian an dam vawng vawng, ngati nge, an hmangaih tlat tawh. Pathianin min hmangaih tih chu kan sawi tam lutuk tawh a ni. Kei hian Pathian hi ka hmangaih em? Ka nun hian a chawimawi em tih hi, ka hmangaihna hi kan sawi tlem hle mai. Mi kan hmangaih chu an rilru, an lungthim tihnat kan duh ngai reng reng lo a nih chu. Chuvangin Krista hi Lal ber leh min hmangaihtu atanga kan ruat tawh chuan a duh dan, a thuawihna te maw, khang kha keimahni nunah a lo awm ngei ngei dawn a ni. Chuvangin kan damna tluantling chu Krista-ah chauh a awm a nih chu. Thawkrim leh phurrit phur zawng zawng te u, ka hnenah lo kal ula, keiman ka chawlhtir ang che u, a ti. Chawlhna nuam kan phurrit zawng zawng chu Krista-ah chiah chawlhna a awm. Phurrit phur lo turin min ti lo. Phurrit kan phur hunah pawh Krista a damna changtute chuan kan taksa pawh rawp ral dawn mah se, kan chatuan nun, kan thlarau nun a dam tlat tawh avangin, Lalpa, ka lawm e, i hnen ka lo thleng dawn e, eng ang pawn ni ila Lalpa, rohlu Krista nangmah ka chhar tawh che, tih nun kha Krista a damna changtute chuan chu chu an nei tlat a nih chu. Thih hnua vanram kai tur kan nih leh nih loh hi leiah hian kan hriat ngei ngei a ngai a nih chu. Kan thih hnu chuan awmzia a awm tawh lo tlat. Chuvangin tunah hian ka nun dan hi chhandam fate nun angin ka nung em? He keimah virus awm tur sualin a hmana khami Eden rilru min tichhetu poison, virus hlauhawm lutuk hi, hei hi Kristaah hian tunah a dam tawh em aw? Kristaah hianin kei hi ka thlamuang tawh em tih hi kan inzawh fo a pawimawh a ni. Krista neitu chuan mahnia hriatna kan innei ṭhin a nih chu. Krista ka neih leh neih loh hi tuma kan insawisak thei lo. Mahniin kan inhria. Vawiinah hian nang leh kei hi Krista neitu ka ni em? Kristaah damna tunah hianin ka hmu em? Tih lai hi kan inzawh a pawimawh tak zet zet. Engkim laka damna famkim Krista hi hawh u, bel ila, tah chuan chawlhna kan hmu ang. Tu pawh a hnena kal chu Krista chuan a hnar ngai reng reng lo. Amah duhtute hi a sawm reng zawk a ni. Keini chuan kan comfort zone aṭangin Pathian rawngbawl kan tum a ni thei lo. Naamana leh phar 10 pawh an comfort zone nuam an tihna kha an chhuahsan. Krista hi a pana kan pan ve hi amah kan hnaih chil a ngai. Chu Krista chu a hla lo reng, keimahah hian a awm. Ka thinlung sual bawlhhlawh nu i temple-ah chantir rawh tih kha he thinlung hi a ni. Krista hi hawh u, i kai tho ila, kan manganna, kan rilru phar zawng zawng pawh tah chuan a dam dawn a ni. Pakhat kan sawi leh duh chu, Miriami, Mosia ten tuipui an han kanah khan, Miriami khan rilru, Miriami rilru kha a phar tlat mai nih chu. Kus mi Mosia hianin a nei a, ngatinge Pathian hian Mosia hi a biak reng bik, jealous, thikna a lo awm nasa lutuk. A taksa pharin a la lang chhuak lo. A rilru lungthim chhungril phar kha Pathianin a hmu tlat mai a. Pathian lung a ti awi ta lo a nih chu. Mi phun nawi ṭhin te hi Pathian hian mi dik lo, mi suaksual a tih te an ni tlat mai ni. Miriami pawh a phun a phun nawi a, a tawpah chuan engtin nge? A taksa zawng zawng kha vur angin a zawng zawngin a phar chhuak vek mai ni. Vawiinah hian hawh u, nang leh kei hi phun nawina tur zawng lovin, lawmthu sawi nunah Kristaah damna chang thei turin hawh u, pan tlat ila, Kristaah chuanin damna tluantling a awm a nih chu. Miriami pawh tirah phar lo, a rilru a phar kha tawpah a rawn phar chhuak vek, a rapthlak hle mai. Pathian hnathawh a ropui lutuk kan hre thei lo. Chuvangin, thil a ti thei a, chungnung ber Pathian a ni tih hi vawiinah tun hunah hian lang se. Kan rilru phar hi lakinah a lo lan chhuah ve chuan kan zo lo, kan tlin lo palh ang tih a hlauhawm hle mai. Chuvangin kan rilru ngaihtuahna zawng zawng hi Krista pan ila, Krista hnaih ila, keima chhunga awm hi, keima chhunga Krista awm hi hawh u, i kai tho ila, chutah chuan damna kan kawng min kawhhmuhsak dawn a nih chu. Lalpan a thu kan sawi te kan za tan malsawm rawh se. Amen. Pauchapna ṭawngṭaina i nei ang u. Chungnung ber min hmangaihtu Lalpa engkim ti thei. Nang chuan kan khawlohna te, kan fel lohna te engkim i hria a. Chuti chung chung pawn keimahni hi min kalsan duh lo va. Kan chhungril nunah hian Lalpa Thlarauin i la cham duh a, min la chen chilh tlat mai te hi a mak kan ti. Mi fel te lam tura lo kal ka ni lo, mi sual te zawk lam tura lo kal ka ni in tih tlat a te hian he khawvel finna leh, he khawvel thiamna leh, he khawvel chapona hi chuan Lalpa i hnen kha kha chuanin damna a keng thei bawk si lo a nih chu. Chuvangin eng ang pawn sual mah ila, nang chuanin i hmangaihna thu min la lantir. Tun hun thleng hianin Lalpa, i rawngbawltute leh khawvelah hian i lalzia i la puang chhuak zel thei ropui kan ti a. Tun COVID-19 hun chhung zawngah pawh hian mipuite kan economic pawh a decline, a chhe ta te kan ti. Lalpa, a chhe dawn lo. Lo tla hniam pawh ni se, kan ei leh in, kan bar leh zawng zawng hi chu min ngaihtuah sak zel ang. Roreltu hotute hi i ruat an ni tlat mai a nih. Mihringte min din a, min hmangai em a Lalpa. Mihringte min tichhetu hi nang chuanin i phal lo. Amiruokchu i ropuina tarlanna tur chuanin thil hi khawvelah hian a lo thleng ṭhin. Lal leh thuneihna kan duh luat avang hian ralthuamin khawvel hi kan tikhat zawk a ni Lalpa. Chuvangin tun hunah hianin he COVID-19 chhung manganna karah hian nang chu i ngai reng, keimahni ei awm. Lalpa, kaihthawh che kan va duh em. Chuvangin nangmah pan dan min zirtir la. Kan rilru phar zawng zawng, kan ngaihtuahna dik lo hi nangmahah khawngaih takin Lalpa, nangin damna tluantling khawngaih takin min pe la. Kan kal zel dan tur hi Lalpa, kan lungngai lo ve, nang kan nei che, nang chuanin min ngaihsak reng a. Aw Lalpa, kan ei leh bar tur engkim te, kan khawvel awm dan tur hi min hriatpui vek a nih. Purpose leh chhan nei lovin thil a thleng ngai lo. Chutah chuan i ropuina a tharin min hmuhtir la. Thlamuanna Pathian chu he khawvela ka hnutchhiah cheu i tih kha, thlarauin kan kiangah i awm a Lalpa. Chu thlamuanna chuan i mite min thlamuan leh la. Lalpa, kan rilru ngaihtuahna zawng zawngah hian Kristaah damna chauh a awm a ni tih min hriattir ang che. Kan thusawi te hi thu mai chuan a tihlum ṭhin a, thlarau erawh chuanin Lalpa a tinung ṭhin. I ropui nan kan thusawi te pawh kan hlan e. Isua Krista hmingin kan dil e. Amen.